Shalom, man banta kerina. Shalom. Nah, mari si ikuti ibadahta Minggu Pendungi Tahun Gereja. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage, sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta secara lengkap enggo banci inin i bas grup WA Kategorial Runggun GBKP Yogyakarta, iogeken kami penekananna saja. Selamat ulang tahun, majelis mengucapkan selamat ulang tahun ras jemaat ku wari ketubuhen man bandu turang senina si erulang tahun i bas tanggal 20 seh 26 November 2023. Tuhan Yesus memberkati. Momo i bas bidang umum atau sekretariat, momo pertama. Lakon Persadan Si Badia ilakoken wari enda i bas kebaktian pagi ras kebaktian keraben. Jamna kalau keraben itu jam 10 waluh. Mari kita kerina mempersiapkan dirinta guna reh i bas lakon Persadan Si Badia enda. I bas kari lakon Persadan Si Badia, pendeta setelah kari khotbah, ia turun dari mimbar, langsung ia ku meja perjamun. Jadi hari ini pengakuan iman rasuli itu dilakukan satu kali saja di saat lakon Persadan Si Badia. Hanya dilakukan satu kali dan tidak dilakukan seperti biasanya. Khusus hari ini saat lakon Persadan Si Badia. Momo si peduaken dari bidang umum, sekretariat. Momo si peduaken kerna pemasu-masun perjabun turang ras seninanta, Dokter Alan Bangun ras impalna Dokter Sabrina beru Sembiring Meliala, ilakoken i bas tanggal 1 Desember 2023, jamna jam 14.30, inganna i GBKP Runggun, Surabaya. Kerja adatna ilakoken i bas wari Sabtu, 2 Desember 2023, jamna jam 14, ingan pulung i Graha Samudra, Surabaya. Mari sitotoken gelah kerina rangkaian acara enda erdalan alu mehuli ras erlayas. Momo selanjutnya untuk surat pindah keanggotaan, banci inin beberapa surat pindah keanggotaan masuk ku GBKP Yogyakarta, banci kita nin i bas WA grup kategorialta masing-masing. Momo selanjutnya i bas kata pengajuk man banta kerina guna keteraturen keanggotaan i bas sistem informasi anggota jemaat ras meningkatken pelayanan gereja, e maka man banta si kuliah i Yogyakarta, si langa ngurus surat pindah i GBKP asal nari, gelah banci iurus surat pindah keanggotaanna ku GBKP Runggun Yogyakarta. Kenca pagi dung kuliah, banci ka minter ibereken surat pindah sue pemindon. Masuk kita ku momo bidang marturia, alamat ingan kebaktin Minggu GBKP Perminggun Solo, i Gedung Gereja Kristen Jawa Immanuel Surakarta. Bila memerlukan informasi ras pelayanan i GBKP Perminggun Solo, banci menghubungi Detaser Markus Perdata Sembiring. Momo i bas bidang diakonia. Enggo ilakoken acara ngapul-ngapuli man keluarga almarhum Bapak Betseba Tarigan atau Nini Bulang Efata Tarigan i bas wari Rabu, 22 November 2023, i Gereja GBKP Yogyakarta, erkiteken i bas wari Senin 20 November Bapa Betseba enggo leben ngadap man Tuhan i Rumah Sakit Ludiro Husada, janah enggo pedalan adat ras liturgi GBKP penguburen i PUKJ ras ikuburken i pemakaman Gunung Sempu. Momo bidang koinonia, si pertama, bagi enggo imomoken dua kali, e maka i bas kebaktin wari enda, 26 November 2023, jamna jam 8, ilakoken pelantikan pengurus Runggun Permata GBKP Runggun Yogyakarta periode 2023 seh 2025 ras penyisipan pengurus Permata Sektor Babarsari, Sektor Jalan Solo, ras Sektor Bulak Sumur periode 2022 seh 2024. Mari kita semua jemaat banci mengikuti doa pagi bersama secara Zoom meeting GBKP Runggun Yogyakarta, ilakoken setiap wari Senin seh Sabtu, jamna jam 5.30 pagi seh jam 6. Iharapken keikutsertaan kerina anggota jemaat ras simpatisan i bas doa pagi enda. Momo selanjutna, Varia Natal, banci inin i WA grup kategorialta masing-masing. Si paling penekanen si momo Varia Natal enda, saat nanti Natal, lit perlombaan pensi antar PJJ. Untuk syaratna, ketentuanna, itu banci inin bas WA grupta masing-masing. Untuk persembahan pujian solo, vokal grup, tarian, balet, atau si debanna segera menghubungi panitia Diaken Bapak Azriel Purba. Besar harapan kami, panitia Natal, kita semua ikut ambil bagian si mejilena yang terbaik untuk kemuliaan Dibata. Persembahan ras pengucapan syukur, ngataken bujur kita ku Dibata untuk persembahan pengatakan bujur, Tuhan si semakin memberkati keluarga si enggo memberikan persembahan pengataken bujurna man Tuhan. Enda momonta i bas minggu enda, mari kita masuk ku kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina Minggu Pendungi i bas kalender ras pelayanen gerejanta i bas tahun enda. Minggu enda pe persingeti kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita arus nadingken doni enda dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. Mari dage sipesikap pusuhta lako mengketi kebaktin enda. Alu mehamat perpulungen banci tedis, mari siendeken Kitab Ende-endenta nomor 395, bait si pertama, dua ras peempatken. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta e si perkuah, si ngaloken kita kerina adi reh ersembah. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi. Ia kap si Mada Kuasa, seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Keluaran 3 ayat 14. Nina Dibata man Musa, "Enda me si arus ikatakenndu man bana, si tergelar Aku Tetap Aku, enggo nuruh Aku njumpai kam." Ngaloi kata enda ndai, mari dage sipuji ka Tuhanta. Arus rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 334, bagian si pemena ras si peduaken. Lagu lang ka pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ula kal min pera. Kune ria ukur kita jumpa, nehken bujur ula kal lupa. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul. Dibata kap hakim si meganjangna, enda kari siogeken secara responsoria. Nina Dibata, "I bas paksa si Kutentuken, reh Aku ngerunggui alu bujur, aminna mundu-undu pe doni enda ras kerina isina, palasna tetap nteguh Kubahan." Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, gelarNdu iberitaken kami, perbahanenNdu si mejin imomoken kami. Kukataken man kalak megombang, gelah olanai ia megombang. Kukataken man kalak jahat, gelah olanai meganjang ukurna. Kukataken man bana, gelah ola meganjang rukur, ntah pe meganjang ngerana. Dibata jine hakim, ukumna sekalak dingen ipulahina si deban. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, gelarNdu iberitaken kami, perbahanenNdu si mejin imomoken kami. E maka, mari ka sipuji Dibata alu ngendeken i bas Kitap Ende-endenta nari nomor 15, bagian si sada ras si peduaken. Tuhan e tuhu melias dingen perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Uga nge kita ngejapken dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Mari dage simaksuki paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Mari siakuken dosanta man Dibata, alu ras kita rende i bas pop rohani Karo Jahwe. Jahwe, si pepayo aku, tandaindu aku, idahndu aku kundul tah tedis, janah sura-surangku iangka Kam i dauh-dauh nari. Erdalan pe medem, Kam kap lalap, o Jahwe, si pepayosa. Perbahan Kam si metehsa langkahku kerina, o Jahwe. Kuja banci aku lawes, maka aku la tunduk ayondu. Kuja nge kulawesken, maka terligen i bas matandu, o Jahwe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepe inganndu. Ntah medem aku bas gelap, i kepar lawit kuban inganku, Kam pe i je. I je pe jemakndu aku, salu tanndu si kemuhen, terang si keleweti aku, o Jahwe. I je pe jemakndu aku, salu tanndu si kemuhen, terang si keleweti aku, o Jahwe. Jahwe, si pepayo aku, Alu mehamat perpulungen, mari ras kita tedis. Nina Dibata maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata, tetap ibereken kesempaten guna mpebahi kerina lagu langkahna. E maka, mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka, mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Jesaya 44 ayat 22. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari sipuji Ia, rende kita i bas Kitab Ende-endenta, nomor 454, bagian si pemena ras si peduaken. Perpulungen, banci kam kundul. Ope lenga sioge Kata Dibata si pemena, sibegiken lebe sada puji-pujin i bas anakta pe tah pe kempunta, Dokter Alan Bangun. Cek. Shalom semua. Ya, sering kita merasa bahwa di dunia ini kita mencari uang, kita mencari tahta, kita mencari gelar, entah itu gelar akademik, entah itu gelar pekerjaan, dan lain-lain. Namun ketika kita sudah mencapai itu semua, kita justru merasakan ada kehampaan di dalam hati kita. Kita tidak merasa damai, kita merasa sunyi hati ini. Kita lupa bahwa hanya satu sosok saja, hanya Tuhan Yesus saja yang mampu memberikan arti di dalam hidup kita, yang mampu mengisi setiap ruang di dalam hati kita. Sebuah lagu, Kau Bagian yang Terindah. Pernah ku merasa menginginkan semua, segala yang ada di dalam dunia. Namun masih saja tak cukup bagiku. Tanpa kau di sana, penuhi hati ini. Hingga suatu masa ku temukan bagian terindah. Kasih-Mu menyapa, mengisi kesunyian hidupku. Kau yang menopangku, oh Yesusku, memberi arti hidupku. Ku sadari Kau bagian yang terindah. Namun masih saja tak cukup bagiku. Ada Kau di sana, penuhi hati ini. Hingga suatu masa ku temukan bagian terindah. Kasih-Mu menyapa, mengisi kesunyian hidupku. Kau yang menopangku, oh Yesusku, memberi arti hidupku. Ku sadari Kau bagian yang terindah. Hingga suatu masa ku temukan bagian terindah. Kasih-Mu menyapa, mengisi kesunyian hidupku. Kau yang menopangku, oh Yesus, memberi arti hidupku. Ku sadari Kau bagian yang terindah. Hingga suatu masa ku temukan bagian terindah kasih-Mu menyapa, mengisi kesunyian hidupku. Kau yang menopangku, oh Yesus, memberi arti hidupku. Sadari kau bagian yang terindah. Ku sadari kau bagian yang terindah. Terima kasih. Terpujilah Tuhan i bas persembahan lagu i bas anakta nari Alan Bangun. Gundari seh me kita ngoge kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kejadian 5, Kejadian 5 ayat 1 seh 32. Jadi, pengogen kata Dibata si pemena ibuat i bas Kejadian 5, Kejadian 5 ayat 1 seh 32. Iogeken kami man banta kerina. Sinursur Adam. I jenda isuratken gelar-gelar sinursur Adam, sanga ijadiken Dibata manusia, ijadikenNa manusia e bagi tempasNa, ijadikenNa jelma dilaki ras diberu, ipasu-pasuNa, ibahanNa gelarna manusia. Tupung umur Adam 130 tahun, tubuh anakna dilaki, tempasna seri ras ia, janah ibahanna gelarna Set. Kenca tubuh Set, 800 tahun nari dekahna Adam nggeluh. Janah ipupusna denga tole anakna dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 930 mate ia. Tupung umur Set 105 tahun, tubuh anakna Enos. Kenca tubuh Enos 807 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anakna dilaki ras diberu. Jadi, i bas umur 912 tahun mate ia. Tupung umur Enos 90 tahun, tubuh anakna dilaki Kenan gelarna. Jenari 815 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 905 tahun mate ia. Tupung umur Kenan 70 tahun, tubuh anakna dilaki Mahalalel gelarna. Jenari 840 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anakna dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 910 tahun mate ia. Tupung umur Mahalalel 65 tahun, tubuh anakna dilaki Jared gelarna. Jenari 830 tahun nari ia nggeluh, janah ipupusna denga tole anakna dilaki ras diberu. Jadi, i bas umur 895 tahun mate ia. Tupung umur Jared 162 tahun, tubuh anakna dilaki, Enoh gelarna. Jenari nggeluh ia 800 tahun nari, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras anak diberu. Jadi, i bas umur 962 tahun mate ia. Tupung umur Enoh 65 tahun, tubuh anakna dilaki, Metusalah gelarna. Kenca tubuh Metusalah, Enoh nggeluh i bas persadan ras Dibata 300 tahun dekahna, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi ia nggeluh 365 tahun dekahna. Kidekah geluhna, tetap ia erdalan i bas dalan Dibata, tapi dungna lanai ia teridah perbahan iangkat Dibata ia. Tupung umur Metusalah 187 tahun, tubuh anakna dilaki, Lameh gelarna, jenari nggeluh ia 782 tahun nari, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi, i bas umur 969 tahun mate ia. Tupung umur Lameh 182 tahun, anakna dilaki, tubuh anak dilaki, janah nina, "Anak enda me si mereken kemalemen ate man banta, i bas kelatihenna erdahin ngusahai taneh si enggo isumpahi Tuhan." E maka ibahanna gelarna anak ndai Nuah. Jenari lit 595 tahun nari Lameh nggeluh, janah ipupusna denga tole anak dilaki ras diberu. Jadi i bas umur 777 tahun mate ia. Tupung umur Nuah 500 tahun, enggo ipupusna telu anak dilaki, e me emkap Sem, Ham ras Japet. Jadi, si barenda me pengogen Kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Terpujilah gelar Tuhan. Mari ope denga sialoken Kata Dibata, kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. Terpujilah gelarNdu i bas jam erpagi-pagi enda, i bas Minggu Pendungi Tahun Gereja. Ngingetken man kami, uga keleng ate Tuhan e man kerina kalak si erpengarapen man baNdu, man kerina kalak si nginget Kam. IberekenNdu perkuah ateNdu, iberekenNdu leben keselamaten kekal. I bas wari enda, i bas Minggu Pendungi Tahun Gereja, Kam masu-masu kami kerina, mereken kata pergegeh gelah inget kami wari kematen kami. Ieteh kami maka kami enda terbatas, ieteh kami maka lit waktu, jarak, maka kerina leben banci berkat ndahi Kam. I bas waktuna kami enda pe masap, i bas waktuna kami enda pe reh ndahi Kam bagi padan si enggo berekenNdu man kami, Kam ngenca metehsa. Ya Tuhan, kami percaya melalui Minggu tahun gereja ini, kami diingatkan kembali bagaimana Tuhan telah memberikan batas waktu dalam hidup kami, agar kami senantiasa mengingat, maka hidup ini ada limitnya, ada waktu dan jarak yang harus kami tempuh. Namun ketika kami tidak tahu kapan Tuhan memanggil, maka di sinilah kami boleh terus percaya di dalam nama Yesus untuk memaksimalkan kehidupan kami di dalam segala perkara hidup kami, baik persekutuan, kesaksian, dan diakonia, baik dalam peradaban, baik dalam pekerjaan, baik di dalam semua fungsi hidup kami adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. KemahenNdu si enggo percayakenNdu wari enda guna nehken kataNdu. Kam si mereken hikmat pengertin, terlebih pe tek kami KesahNdu si Badia ndemi kami kerina. Malem kal ate kami, Tuhan, adi idemi oleh Kesah Si Badia, maka iangka kami. Tergerak ukur kami untuk ndalani kegeluhen bagi si ngena ateNdu. Seturut fungsi si enggo berekenNdu man kami pribadi lepas pribadi. Enda toto kami, ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, malem ateta wari enda i bas Minggu Pendungi Tahun Gereja, sialoken Kata Dibata, bage pe ikut i bas lakon persadan si badia, bage pe terus kari lit pelantiken pengurus Permata si mbaru, bage pe lit kari penyisipen pengurus Permata. Enda tuhu wari enda dem keriahen ukurta, e maka mari sialoken Kata Dibata, mpegegehi kita guna naksiken, ndalanken Kata Dibata i bas geluhta pribadi lepas pribadi. 2 Timotius 4 ayat 6 seh 8. Bagenda Kata Dibata ogeken kami secara tunggal i bas cakap Karo. 2 Timotius 4 ayat 6 seh 8, bagenda Kata Dibata man banta kerina. 2 Timotius 4 ayat 6 seh 8. Tapi aku enggo seh paksana ipersembahken. Enggo seh paksana aku nadingken kegeluhen enda. Enggo kupala-palai asa ngasupku i bas perlumban e. Enggo seh aku ku garis batas, janah enggo kucikep kiniteken e. E maka genduari enggo sikap pemere kemenangen e guna iendesken man bangku, e me rudang-rudang kebenaren si ibereken Tuhan, Hakim si adil, si iberekenNa man bangku i bas wari e. Janah pemere e labo man bangku saja, tapi pe man kerina kalak si nimai kerehenNa alu erkeleng ate. Ogeken kami pe i bas cakap Indonesia, ayat 6, "Mengenai diriku, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan, dan saat kematianku sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil, pada harinya. Tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangan-Nya. Terpujilah nama Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Luar biasa wari enda. Ini nanti, nakku, ya. Ya. Luar biasa wari enda, i ja i bas waktu genduari, enggo seh waktuna ka kita nginget kegeluhenta pribadi lepas pribadi, waktu kematian, dan waktu di mana keluarga kita yang kita kasihi, mungkin dalam tahun ini atau tahun-tahun sebelumnya, telah meninggalkan kita. E maka, temanta sekalenda, lit paksana nadingken kegeluhen. Adi sibegiken pujin anakta Dokter Alan, kami terharu, ya. Kasih-Mu menyapa kesunyian hidupku. Begitu dalam isi lagu ini, bahkan dinyanyikan dengan begitu indah, sampai ke hati kita yang terdalam. Tidaklah kebetulan juga hari ini bahwa gereja GBKP mengingatkan, lit paksana nadingken kegeluhen, kai si enggo sibahan. E maka i bas wari enda pe ngataken bujur kita man Tuhan. Lit dame Kristus bas kita seh waktu genduari. Banci sisaksiken keluarganta, kawes kemuhen temanta, senina turangta, bage pe lit denga waktu bereken Tuhan. E maka undang kami kita kerina bersalaman, kataken dame Kristus, kiri dan kanan, senyum kita. Cirem kita. Lit denga waktu cirem. Ada waktunya tidak akan bisa lagi tersenyum orang yang tersenyum melihat kita atau menangis melihat kita. Untuk itu, mari kita bersama-sama juga di dalam kasih karunia Tuhan hari ini, kita semuanya mensyukuri, menikmati berkat-berkat Tuhan di dalam hidup kita. Amin. Ya. Undang kami ka kita katakan kiri dan kanan, "Aku menikmati Kristus dalam hidupku." Katakan. Hal ini menjadi luar biasa ketika tidak ternikmati lagi kata-kata itu. Waduh, kapan aku bisa mengatakannya? Seolah-olah ini adalah hal biasa. Tetapi karena kita sehat, karena kita bisa hadir, kita tersenyum, ya, kita bisa mengatakannya. Untuk itu bersyukurlah di dalam suka dan duka, di dalam segala perkara hidup kita. Tema kita mengatakan, lit paksana nadingken kegeluhen. Ada beberapa waktu di mana kami merenungkan tema ini. Betapa luar biasa ketika kami mencari referensi dan melihat, ternyata paksana itu adalah bagian dalam bahasa Karo yang sangat spesial. Orang Karo mengatakan paksana berarti itu penting. Orang Karo mengatakan waktuna itu secara umum mau mengatakan hidup ini tidaklah lama. Tetapi dalam teologi yang mengatakan di sini ada waktu, kesempatan, kesabaran Tuhan, jarak yang diberikan untuk semua orang dengan satu panggilan memandang Tuhan. Dalam beberapa kata bisa kita katakan, paksana enda ada waktu, masa, limit, batas. Bahkan di dalam limit itu nilai. Ketika kami melihat dalam beberapa literatur untuk bagian ilmu pengetahuan, limit itu juga dipakai dalam dunia matematika, sosial. Bahkan limit dikatakan fungsi nilai waktu. Ini menjadi stressing kita, penekanan kita hari ini. Fungsi nilai waktu. Ya, limit. Sama juga dengan mengatakan limit ini, nilai waktu hidup kita, fungsinya ketika kita meninggalkan. Dalam bahasa Karo tadi, nadingken kegeluhen, meninggalkan, keluar. Tidak lagi ada di dalam komunitas, di luar peredaran. Tidak ada lagi di dalam area tersebut. Pergi, hilang dari kehidupan yang fana ini. Inilah menjadi kekuatan dan juga harapan kita. Kepeken la lit kegeluhen si ermasap-masap. La lit kegeluhen si la ermasap-masap, maksudnya tidak ada yang kekal di dunia ini. Tidak ada yang tetap. Kami kemarin bertemu dengan sepupu. "Kak, tahu nggak, Kak," katanya, "kalau kita makan makanan yang sehat, itu sama dengan menambah jarak waktu hidup kita," kata. "Emang berapa waktu yang mau kamu hidup di tengah dunia ini?" "Ya, 100 tahun." "Benar?" "Iya," katanya. Dia tersenyum. "Lihat, Kak, apa aku makan ini?" katanya. "Apa, Dek?" "Ini apa ya, tomat. Jadi pagi-pagi aku makan tomat, Kak, satu." "Pasti kam abadilah, Dekku," kubilang. Ketawa dia. Mengejar keabadian, mengejar hidup yang jarak waktu lama. Banyak orang mengusahakan hidupnya agar lebih banyak waktu. Bahkan ketika sampai di rumah sakit, kita mungkin akan mencari obat yang paling mujarab untuk menambah 1-2 hari waktu hidup kita. Untuk menambah perjumpaan-perjumpaan, untuk menambah waktu untuk berbicara. Adakah yang abadi? Adakah yang membuat kita benar-benar hidup selama-lamanya? Hanya di dalam iman mengatakan, jasmani ini akan mati, tetapi roh kita ada di dalam Kristus yang membawa kita kepada kekekalan. Mari senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Manusia lalap atena nambah kesempatan, itu secara umum. Dan kalau ditanya pun pada saat ini kita yang hadir ini, kita belum merasa waktu kita untuk dipanggil. Bahkan ada juga orang yang sedang berkhotbah, sedang membawa firman, sedang berdoa, dipanggil Tuhan. Tidak ada yang tahu kapan hidup kita. Tetapi Tuhan punya waktu, punya rencana. Kami mau mengatakan dalam bahasa Karo, adi lit limitta, ertina enda, asa kai nge fungsi limit e erguna man kalak si i sekelewetta. Seberapa banyakkah fungsi waktu, nilai hidup kita? Ini yang menjadi kekuatan kita. Seberapa banyakkah, bayi kah, anak kecil kah, anak remaja kah, tanggung, dewasa? Ketika Tuhan memanggil, seberapa maksimal kita melihat, memaknai hidup kita. Paulus ras Timotius i bas pengogen 2 Timotius 4 enda ndai, ayat 6 seh 8, dua orang yang luar biasa, dua orang yang sudah berumur dan satu orang muda. Kalau kita lihat hari ini ada yang pakai, apa ini namanya yang hitam putih ini? Rompi ya, rompi. Mereka ada dipanggil untuk menjadi pengurus Permata. Ada juga di sebelah kiri kami Permata perempuan yang pakai baju putih, bersiap pelantikan dan penyisipan. Ada juga di belakang mereka duduk Saitun. Bayangkan, Paulus dan Timotius juga ada di antara kita ini. Mereka bergaul sangat baik. Paulus dan Timotius ini sangat baik hubungannya, lebih dari perkade-kaden, lebih dari kekeluargaan secara duniawi. Mereka dihubungkan dalam satu nama, yaitu Yesus Kristus. Dengan kata lain, mereka berfungsi hidupnya dengan maksimal. Fungsi hidup mereka, waktu yang mereka gunakan itu, kami sungguh sangat terpesona ketika dikatakan, di ayat 6, "Mengenai diriku, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan dan saat kematianku sudah dekat." Ini yang dikatakan Paulus. Orang yang akan memberikan tongkat estafet kepada orang muda, orang yang akan memberikan Kelanjutan pelayanan. Ketika kami sermon kemarin, seorang pendeta mengatakan begini, "Aku sangat terpesona dengan ayat ini," katanya. "Aku akan berjanji membuat satu tulisan kepada anakku," katanya. "Aku akan mengatakan, 'Anakku, limit hidupku tidak lama. Lanjutkan tongkat pelayanan kehidupan ini, anakku.' Dengan kata-kata ini aku mau mengingatkan kepada anakku," katanya. "Akan kubuat tulisan ini agar sampai kepada anakku. Tiga orang anakku." Pendeta ini mengatakan begitu. "Hidupku tidaklah lama, tetapi aku mau mewariskan kepada anakku kata-kataku melalui ayat ini." Paulus telah mengatakan ini kepada Timotius, "Waktuku tidak lama, sudah dekat, kematianku itu sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman." Apakah pendeta ini akan menuliskan, "Aku telah memelihara imanku, nakku, bagaimana kam? Aku telah melayani, nakku, saat ini aku ketua klasis, bagaimana dengan kam? Aku ini pendeta, nakku, bagaimana dengan kam? Aku ini pengurus Moria, nakku, pengurus Mamre, pertua diaken, bagaimana dengan kam, nakku?" Hari ini diwariskan satu catatan penting yang begitu dekat dengan kehidupan kita, yang tidak bisa tidak ini akan kita lakukan semuanya, mengakhiri pertandingan kehidupan ini. Tidak ada satu pun yang mengatakan, "Ah, belum." Semua ada limitnya. Ipen palsu e pe limitna bage. Melus kang. Adi emas bandu buat kalak kang. Pacaran, belum menikah ada limitnya. Menikah atau tidak. Kuliah ada batasnya. Jadi pengurus 2 tahun ya. Ada batasnya. Nakku, besok pulang gereja kita kumpul ya sebentar. Sebab waktu kita sangat berharga. Tetapi ketika porosnya, akarnya, uratnya, janjinya itu hanya dari diri kita, maka kita akan lemah. Kedagingan kita akan berontak. "Capek kali aku jadi permata. Capek kali aku jadi pengurus. Capek kali aku jadi panitia Natal. Capek kali aku jadi pendeta." Kataken pe lo nggit jemada e. "Capek kali aku, aduh, blunder ini udah blunder, mau muntah rasanya." Tapi adi Kesah Si Badia e reh man banta, ringan bas kita. Roh Allah ada di dalamku, urapi aku Tuhan dalam keletihanku ini. Semangat menyala. Paulus mengalami keadaan itu. Paulus mengalami banyak penderitaan. Bahkan orang tua juga banyak penderitaan melihat pergumulan menghadapi anak yang masih kecil kah, yang sekolah kah, kuliah kah, mau menikah kah, banyak. Belajar dari waktu yang diberikan Tuhan kepada kita melalui Paulus, ayat 8 menjadi tujuan yang harusnya kita miliki, bahwa hidup yang begini capeknya, ada upah, ada mahkota, sehingga kita tahu di depan sana Tuhan menjanjikan yang terbaik. Mari kita baca. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya. Tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Boleh kita dengar tadi pembacaan kita ayat 1 sampai 32. Itu tiap tahun kita baca. Bagaimana urut-urutan manusia yang 900 tahun pun hidupnya mati. Tetapi kalau kita lihat tadi, ada dua orang yang memiliki perbedaan, ya. Baik itu Henoh, hidup bergaul dengan Allah, lalu ia tidak ada lagi, sebab ia telah diangkat Allah. Begitupun Lameh memberikan nama kepada anaknya, yaitu Nuh, dengan memberikan arti, "Anak ini akan memberi kepada kita penghiburan dalam pekerjaan kita yang penuh susah payah di tanah yang terkutuk oleh Tuhan." di tanah yang terkutuk oleh Tuhan ini. Harapannya generasi muda ini membawa kebaikan, membawa hal yang baru, yang lebih baik dari kita semuanya. Ini adalah doa seorang ayah, yaitu Lameh, ayahnya Nuh yang sering kita baca. Dia mengatakan, bahkan di dalam gambarnya, Nuh itu diangkat gini. Ketika Nuh lahir, anak ini akan memberi kepada kita penghiburan. Halo para bapak-bapak semuanya, pekan keluarga ini. Bet artinya bapa, artinya rumah di mana bapa menjadi kepala rumah tangga. Ketika kita tinggal sendiri sebagai Naomi, Allah sudah lebih dahulu menjadi kepala rumah tangga. Pekan keluarga membawa kita di penghujung tahun ini, bahwa semua bapa, nande mengangkat doa-doanya untuk keluarganya. Amin. Kam Permata juga suatu saat jadi nande atau bapa, ya. Walaupun sekarang sebagai anak Permata yang penuh dengan impian, dengan rasa ingin selalu lebih the best, lagu tadi mengatakan, dibawakan Dokter Allan, maka kita ingin mencari uang, kita ingin mencari jabatan, kita ingin mencari gelar sampai kepada semaksimal mungkin. Ya, boleh-boleh saja. Tetapi apakah makna itu semua ada di dalam Tuhan? Ini menjadi pertanyaan, ini menjadi satu penekanan bagi kita. Apakah makna hidup kita di dalam tiga bagian ini? Kita lihat slide-nya. Ya. Kalau kita masukkan nama Paulus dan Timotius dalam tiga bagian ini, fungsi, nilai, dan waktu mereka maksimalkan di dalam panggilan Tuhan di dalam hidupnya. Inilah yang disebut berkualitas. Orang Kristen yang hidup mengingat fungsi hidupnya sekarang, dokterkah, hakimkah, majeliskah, siapa kita, pensiunankah, permatakah, pengurus, telah ditempatkan fungsi hidup kita di sana, maka nilainya berapa yang kita mau? Jempol dari Tuhan dua, atau jempol yang turun dari Tuhan? Kalau Tuhan kita buat langsung ya ukurannya. Atau orang mengatakan, "Wah, sangat bersyukur dia anakndu. Siapa orang tuanya? Dulu dia sepertinya tidak baik, tapi sekarang baik. Wah, puji Tuhan, ada nilai yang bertambah baik." Waktu yang diberikan. Tiga bagian inilah yang disebut limit. Ya. Limit time, limit akses, limit semua ada. Limit hidup kita ada. Jangan lupa bahwa datang ke gereja itu adalah bagian terbaik. Versi terbaik kita nggak ke mana, salah satunya adalah ke gereja. Versi terbaik kita yang kedua adalah bersaksi, yaitu hidup kita. Gereja yang sesungguhnya adalah ketika kita di luar. Dan limit yang terbaik yang Tuhan berikan adalah ketika kita berdiakonia. Memberi, memberi adalah waktu yang terbaik di dalam Tuhan. Mari senina ras turang, adi enggo seh lit paksana nadingken kegeluhen enda, dalam invokasio dikatakan, nina Dibata man Musa, "Enda me si arus ikatakenndu man bana, si terjelas, Aku tetap Aku. Nuruh njumpai kam." Dalam bahasa Indonesia, firman Allah kepada Musa, "Aku adalah Aku." Lagi firman-Nya, "Beginilah kau katakan kepada orang Israel itu, Akulah Aku, telah mengutus Aku kepadamu." Terpujilah nama Tuhan, marilah kita belajar dari Paulus bahwa hidup kita ini ada waktunya. Bernilaikah, berfungsikah? Hanya di dalam Tuhan, agar mahkota itu menjadi milik kita. Kita tidak akan merasa lelah ketika ada kuasa Roh Allah yang terus memberikan harapan kepada kita. Mari kita katakan kiri dan kanan, lit waktuna nggeluh teman, erguna kita. Lit waktuna nggeluh. Teman, teman. Kami tutup dengan satu pantun. Ku Yogyakarta seh kal jilena. Dalanna maksudnya ini ya. Ula ka lupa kuta kemulihenta. Mulih kita kari, ih, mejin nari dalan ku Kota Karo enda ninta ka, mau bage. Jangan lupa kalau udah jadi pejabat bersihkan tanah Karo. Adi wari enda enggo seh kata Dibata man banta, ingetlah limit geluhta, aloken pasu-pasuna. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami si mada kuasa i bas geluh kami. Fungsi, waktu ras nilai diri kami i bas Tuhan ngenca. Maksimal i bas Tuhan. Seh waktuna maka kerina kami nadingken doni enda. Paulus ras Timotius enggo alokenna panggilenndu. Dalankenna, tadingkenna si la mehuli. Kami pe selaku anak-anak Tuhan, kalak Karo, anggota GBKP bage pe kerina si tergabung i bas wari enda secara virtual, bage pe kerina orang tua si mungkin pe ikut i bas channel enda ngidah anak-anakna wari enda i bas beribadah ras pelantiken. Ntah pe lang, tapi kerina kami ertoto Tuhan, maka kami enda lit batas waktu hidup kami. Adalah sangat singkat ketika kami mengatakan maaf kepada seseorang jika itu kesalahan kami ada. Adalah sangat baik ketika kami juga mengucapkan kasih Kristus kepada orang yang membenci kami. Adalah sangat baik dan nyaman seperti makanan untuk jiwa kami di dalam kasih Kristus, berdamai satu dan yang lain. Untuk itu Tuhan, perdamaian itu telah kami terima di dalam Kristus. Kematian kekal tidak ada bagi orang yang percaya dalam Yesus. Maka kematian jasmani kami terima, tetapi kematian kekal dihapus di dalam nama Yesus, bersama Yesus menuju keabadian. Tuhan, enda toto kami, gelah mulih i bas kami ngaloken Kata Dibata, bage pe lakon persadan si badia wari enda, menahang meriah ukur kami, ndarami rencana Tuhan terus i bas geluh kami ndahiken si enggo ipercayakenndu man kami pribadi lepas pribadi, baik sebagai kemahen Tuhan, serayan Tuhan, baik kami sebagai anggota masyarakat, baik kami sebagai orang-orang yang dipercaya di dalam bidang hukum, bidang kesehatan, bidang apapun itu Tuhan fungsikan kami, maka nilai diri kami di dalam Tuhan berkualitas, maksimal, penuh kasih di dalam Kristus, sehingga menjadi berkat bagi banyak orang, berkarya. Bermaknalah hidup kami karena kami bergaul dengan Tuhan. Bermaknalah hidup kami karena kami takut akan kebenaran firman Tuhan dan tidak menyukai kejahatan. Tuhanlah yang menggerakkan kami di dalam kuasa Roh Allah menjelang kami masuk ke dalam masa Advent dan juga Natal. Kiranya mengingatkan kami betapa besar kuasa Tuhan di dalam hidup kami. Kami tidak takut bahaya, kami tidak kecewa karena sudah ada janji Tuhan. Di dalam semua kehidupan kami, kuatkan hati kami, berikanlah kami sukacita setiap hari karena Tuhan Yesus kekuatan dan andalan kami. Ini doa kami, syukur kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari tedis. Maaf, maaf ya, maaf, maaf. Wari enda, bagi semalna kita lakon persadan si badia. Maka bagi semalna se-GBKP, pengakuan iman percaya nanti ada di dalam lakon persadan si badia. E maka bengket kita ku bas lakon persadan si badia, terus kari ku pelantiken, terus kari penyisipan. Jadi i bas wari enda tuhu-tuhu mbue kal bereken Tuhan hikmat man banta bage pe kekelengenna man banta nginget lakon persadan si badia enda Tanda keleng ate Tuhan enggo seh man banta, i bas kita man ras minem, i bas dareh ras daging Kristus enggo seh man banta kerina. Bengket kita ku bas lakon persadan si badia. Nanti kepalaku samping-samping gitu. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh waktuna kita lakon persadan si badia nutup pekan keluarga. Ertina, arah lakon persadan si badia enda kerina kita muat bagin, nggejapken pribadi lepas pribadi, apakah kita benar-benar sudah menerima Kristus secara pribadi? Jika ada pergumulan dan persoalan, serahkan kepada-Nya. Jika ada harapan dan cita-cita bagi kita, serahkan kepada-Nya. Dan biarlah kita semakin lebih rendah hati di dalam Tuhan. Bage pe bertanggung jawab dan merindukan untuk tahun depan kita mengambil bagian juga ikut i bas Pekan Kebaktin Keluarga. Mari, senina ras turang, bengket kita ku bas lakon persadan si badia nutup pekan keluarga. Man bandu si lenga ingawanken, lenga banci ikut tapi kundul saja kam, lenga banci aloken i bas lakon enda. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Genduari sibengketi me lakon persadan si badia. Kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga, kita selaku kalak Kristen iarapken jadi keluarga si erkembalangen man Dibata. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan pendahinna. Cawir metua, idahna kempu-kempuna, keluargana lit i bas dame. Selaku keluarga Kristen, tanggung jawabta njaga hubungen si mehuli antara bapa nande ras anak-anak, ersada ukur, sada ate keleng, sada tendi, sada perarih, ndauh sirang ras ukur serap-serap dingen sipehagan pekepar. Tanggung jawab anak-anak guna mpehaga bapa ras nande perlu icidahken, sebab bage kin arusna kalak Kristen. I bas kekurangen perlu lit si alem-alemen salah, sebab Kristus pe enggo leben ngalemi salah ras dosanta. Bage pe kerina nggeluh alu sada tujun, guna kemulian Dibata ras kiniulin keluarga e, nggeluh dame ras kerina kalak. Kuan-kuanen 27 ayat 10. Erpalasken si e, sigejapken megati kita kurang ngergaken pedah Dibata. Selaku orang tua, megati la siajari dingen sitegu anakta bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe anak kurang pehaga orang tua, kurang teridah keleng ate nandangi sangkep nggeluh ras jelma si nterem. Erkiteken si e, kita kerina idilo Tuhan ku bas lakon persadan si badia enda alu sada arapen, maka sigejapkenlah kerina kekurangenta, janah ersura-sura mperobahi lagu langkahta. Sebab Kristus pe reh guna kalak perdosa, si ngakuken perla tunggungna, bage pe nggit robah. Ingetlah, Tuhan Yesus Kristus enggo ngasamken kesahNa guna keselamatenta. E maka marilah siakuken dosa-dosanta man Dibata. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Mari kita ertoto. O Tuhan Dibata, igejap kami maka melala salah ras dosa kami, kurang si ergan ras si pehagaken pekepar. Kami rusur ngukuri diri kami saja. E maka KesahNdu si Badialah rusur nuduhken ras mereken dalan guna makeken kata ras sura-suraNdu, gelah alu bage kami ras keluarga kami metunggung i adep-adepenNdu, i bas Yesus Kristus si enggo mate ras keke man guna kami. Amen. Cek. Marilah ras-ras kita kerina tedis, jenari sehkenlah perpadanenndu man Dibata. Sada. Erpadan kam man Dibata maka tutus megiken ras ngelakoken pedahNa dingen nggeluh sikeleng-kelengen bagi erturang ras ersenina i bas Kristus. Dua, erpadan kam pesikap ras mpeteguhi hubungen sada ras si debanna i bas keluargandu ku wari-wari si reh enda. Telu, erpadan kam alu gegeh Kesah Si Badia, makeken gegeh ras kengasupen subuk i bas kam gelah tutus ras ersada ukur guna permuliaken Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak i bas paksa ras ingan i doni enda alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, ngataken man bandu, erkiteken perpadanenndu ras Dibata, nina Dibata, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap." Bage nina Dibata Tuhan man bandu. Terpuji gelar Tuhan. Mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 124 bait si peduaken. bas kehamaten labo erlati-lati, ipasu-pasu Tuhan me kepe. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Kari radu ras kita kerina man ras minem. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngi i je idudurkenNa, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Ya. Kerina enggo ngalokenca. Jadi si pertama kari kam lebe jemaat, si peduaken kari maka majelis. Enggo kerina? Oke. Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa calung enda, padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Jesus Kristus berngidah i je, idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, "Buatken. Buatken. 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 Bage pe radu ras guru KKR. Buatken. Siti Mai, guru KAKR. Buatken. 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 Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung, jenari nina, "Buatken, inemken. Kerina taresa calung enda padan si mbaru, i bas darehKu si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Mari radu ras kita ertoto. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina sada perarih. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap, nggeluh, mehuli sikerajangenna, ndeharana bali ras anggur si meramis, buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Iendesken kami geluh kami man baNdu, Tuhan. Arah kata enda, Masmur enda, jadilah man kami kerina i bas jabu-jabu kami, terpuji gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Mari banci situtup genduari. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bengket kita ku bas liturgi i bas pelantiken pengurus Permata. Banci ibenaken man sekretaris ngogeken SK. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ijinken kami ngogeken SK nomor 100/SK/PRMT/GABI/GBKP/IK/11/2023 tentang pengurus Runggun Permata GBKP Runggun Yogyakarta Klasis Bekasi Denpasar periode 2023-2025. Menimbang, sada, telah terbentuknya kepengurusan kategorial Runggun Permata GBKP Runggun Yogyakarta. Dua, bahwa telah terpilih pengurus Runggun Permata GBKP Runggun Yogyakarta periode 2023-2025 untuk menjalankan semua program yang sudah diputuskan pada musyawarah anggota. Mengingat tata gereja GBKP, tata dasar pasal 8, yang kedua, tata gereja, tata laksana pasal 165, 166, 167 ayat 3. Si peteluken PRT, P3RT GBKP, pasal 12 ayat 3, 13 ayat 3, 14 ayat 15, 16 ayat 1C, dan 17 ayat 3. Memperhatikan keputusan-keputusan pada musyawarah anggota Permata GBKP Runggun Yogyakarta pada tanggal 5 November 2023 di GBKP Runggun Yogyakarta. Si peduaken keputusan sidang Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta pada bulan November 2023. Memutuskan menetapkan, sada, mengangkat pengurus Runggun Permata GBKP Runggun Yogyakarta periode 2023-2025. Sipeduaken, adapun susunan pengurus Runggun Permata GBKP periode 2023-2025 sebagaimana terlampir. Dalam menjalankan tugasnya, pengurus Runggun Permata GBKP Runggun Yogyakarta bertanggung jawab kepada Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta dan terhadap keputusan musyawarah anggota Permata GBKP Runggun Yogyakarta serta berkoordinasi dengan pengurus Klasis Permata GBKP Bekasi Denpasar. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak dilantik dan dapat diubah kembali bila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan. Dikeluarkan di Yogyakarta tanggal 26 November 2023, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Yogyakarta, Pertua Sinar Sebayang, Sekretaris, ditandatangani Pendeta Julia Perhatianna Beru Tarigan, M.Si., Ketua, ditandatangani, diketahui oleh Pengurus Klasis Permata GBKP Bekasi Denpasar, Nehemia Billy Erlando Barus, Ketua, ditandatangani. Susunan Pengurus Runggun Permata GBKP Yogyakarta periode 2023-2025. Kepada saudara-saudara yang namanya kami sebutkan, dimohon untuk hadir ke depan. Ketua, Septen J. Owen Surbakti. Ketua Bidang Pembinaan, Agita Kristi Beru Ginting. Ketua Bidang Konsolidasi, Wahyudi Kristober Sugihen. Ketua Bidang Partisipasi, Sondi Firmanta Tarigan. Ketua Bidang Keuangan, Cesia Olivia Beru Karo. Sekretaris, Joshua Deo Pemerena Purba. Sekretaris Bidang Pembinaan, Henida Laura Beru Tarigan. Sekretaris Bidang Konsolidasi, Mika Karolita Beru Barus. Sekretaris Bidang Partisipasi, Meitia Datita Ruganina Beru Sebayang. Sekretaris Bidang Keuangan, Melisa Beru Barus. Bendahara, Erika Legita Beru Ginting. Tim Bidang Pembinaan, Olivia Regita Beru Tarigan. Tim Bidang Konsolidasi, Ardi Judistira Pratama Sebayang. Tim Bidang Partisipasi, Ananda Sunaria Barus. Tim Bidang Keuangan, Enrico Pepayosa Ginting. Kepada Ketua Permata Klasis Bekasi Denpasar, kami undang hadir untuk mendampingi. Gelar Tuhan, i bas wari enda, luar biasa enggo seh waktuna pelantiken pengurus Permata GBKP Runggun Yogyakarta. O senina ras turang, i jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus Permata GBKP Runggun Yogyakarta, i bas ingan enda periode 2023 seh 2025. Man bandu si terpilih jadi pengurus Permata. Isingetken lebe aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutun kategorial Permata, persadan man anak gerejanta. E me sada wadah pembinan ras pelayanen nandangi anak singuda i bas GBKP. Dahin Permata GBKP erpalasken ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru, si naksiken Tuhan Yesus Kristus, e me Anak Dibata, Juru Selamat ras Penebus manusia. Permata muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanen, guna ngaturken dahin i tengah-tengah Permata GBKP, Perlu ilitken sada kepengurusen Permata. Bage kin begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin enda. Sada, adi sekalak ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, ersura-sura ia nandangi dahin si mehuli. 1 Timotius 3 ayat 1. Dua, ula pelepas ise pe anggap enteng man bandu. Erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk bas pengeranandu, lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. 1 Timotius 4 ayat 12. Telu, si nampati i bas perpulungen pe arus kalak bujur dingen tutus. 1 Timotius 3 ayat 8a. I bas dahin e, atan pe sada ngaturken dahin-dahin Permata, gelah seh ia ku bas perayakenna bagi si tersena i bas pokok-pokok peraturen Permata GBKP. Dua, mpermakani kerina anggota Permata, gelah mejingkat ia nehken dahin si niaturken bas gerejanta. Telu, meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahiken pelayanen si niaturken i bas GBKP. Dagena, kenca enggo ibegi kam kata tersinget i datas ndai, i bas atendu erdahin, dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Permata. Genduari, iendesken me dahin e man bandu. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Pelantiken enda iban i bas gelar runggun. Ilantik kami kam jadi pengurus Permata GBKP Runggun Yogyakarta. Ketua, Septen J. Owen Surbakti. Ketua Bidang Pembinaan, Agita Kristi Beru Ginting. Ketua Bidang Konsolidasi, Wahyu Christopher Sugihan. Ketua Bidang Partisipasi, Sondi Firmanta Tarigan. Ketua Bidang Keuangan, Cesia Olivia Beru Karo. Sekretaris, Yosua Deo Pemerena Purba. Sekretaris Bidang Pembinaan, Henida Laura Beru Tarigan. Sekretaris Bidang Konsolidasi, Mika Karolita Beru Barus. Sekretaris Bidang Partisipasi, Maitia Datita Ruganina Beru Sebayang. Sekretaris Bidang Keuangan, Melisa Beru Barus. Bendahara, Erika Legita Beru Ginting. Tim Bidang Pembinaan, Olivia Regita Beru Tarigan. Tim Bidang Konsolidasi, Ardi Yudhistira Pratama Sebayang. Tim Bidang Partisipasi, Ananda Sinuraya Barus. Tim Bidang Keuangan, Enrico Pepayosa Ginting. Ilantik kam i bas gelar Dibata Bapa, Anakna Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. Janah sibereken SK-na. Kai pe si bahenndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Terpujilah gelar Tuhan. Pengurus Permata Runggun enggo ilantik, janah kari ipersada ras pengurus sisipen i bas sektor, itotoken radu ras kari. E maka ope denga si pengurus Permatanta si mbaru iendeskenna sada persembahan pujin i tengah-tengah runggunta i bas ibadah enda. Mari ibenakenndu banci kam aturken pertedisndu. Pujilah gelar Tuhan. Senina ras turang, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, genduari bengket kita ku bas pelantiken penyisipen i bas pengurus Permata, i bas sektor, janah enda iendesken SK-na. Iogeken kami surat keputusen penyerahan SK penyisipan pengurus Permata sektor Babarsari, sektor Jalan Solo, dan sektor Bulak Sumur, GBKP Runggun Yogyakarta, Klasis Bekasi Denpasar, periode 2022-2024. Nomor 101 garing SK, garis datar PRMT, garis miring GBKP, garis datar YK, garis miring 11, garing 2023, tentang penyerahan SK penyisipen pengurus Permata Sektor Babarsari, Sektor Jalan Solo, dan Sektor Bulak Sumur, GBKP Runggun Yogyakarta, Klasis Bekasi Denpasar periode 2022-2024. Mengingat perlunya menjaga dan mengembangkan kehidupan beriman Permata baik secara kuantitatif maupun kualitatif. Yang kedua, pentingnya mendorong partisipasi Permata dalam berbagai tugas gereja sebagai unit pelayanan di dalam kehidupan gereja. Memperhatikan arti dan pelaksanaan pelayanan GBKP sebagaimana tersurat dalam Tata Gereja pasal 75-77. Garis besar pelayanan GBKP bab 3 tentang pokok-pokok program pelayanan. Ketiga, keputusan rapat Majelis Runggun GBKP bulan November menetapkan, memutuskan menyerahkan SK penyisipan pengurus Permata Sektor Babarsari, Sektor Jalan Solo, dan Sektor Bulak Sumur sebagaimana susunan terlampir. Kepada pengurus Permata dipercaya melaksanakan tugas pelayanan sesuai bidang masing-masing. Yang ketiga, bertanggung jawab atas tugas pelayanan yang telah diberikan oleh Majelis Runggun GBKP Runggun Yogyakarta. Keempat, surat keputusan ini berlaku sejak ditandatangani dan bila ada kekeliruan di kemudian hari dapat ditinjau kembali dan diperbaharui. Lampiran susunan pengurus Permata Sektor Jalan Solo, namanya kami panggil, sebutkan, kami mohon untuk hadir ke depan. Ketua Habel Aginta Sepin Tarigan, Sekretaris Yobel Tuahta Sitompul, Bendahara Klarin Priscilia Beru Sembiring, tim bidang Iba Gripa Sembiring. Sektor Babarsari, Ketua Jeremy Eldero Ginting, Sekretaris Agnes Mariulin Beru Sembiring, Bendahara Aginda Tiara Beru Girsang, tim bidang Jeheskiel Durmanta Tarigan. Sektor Bulak Sumur, Ketua Agustina Beru Ginting, Sekretaris Abraham Surbakti, Bendahara Astrid Violeta Beru Sembiring, tim bidang Elsie Lianika Beru Bangun. Pujilah gelar Tuhan, i bas penyisipen enda, man bandu si enggo terpilih, bage pe si melanjutken pelayanen, tuhu ipake Tuhan kam luar biasa, gelah tahun 2024 reh teremna Permata i bas sektorta ikut i bas bergereja i GBKP Jogja enda. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur. Anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dahikenlah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Terpujilah gelar Tuhan. Bandu pengurus Permata Runggun, banci kam ku lebe, gelah radu ras kita ertoto. Janah banci kam ngala ku bas jemaat. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Enda me anak-anak kekelengenta, generasi muda, Permata, si terpilih i bas kepengurusen Permata Runggun, bage pe sisipen i bas pengurus Permata Sektor. Tek kita Dibata i bas kuasa Kesah Si Badia ringan i bas ia, i bas ia ngerana, ersumekah, i bas perbahanenna malem ate nterem jelma. Kita berdoa bagaimana anak-anak ini, Permata generasi muda, pemimpin-pemimpin masa depan, untuk boleh berkomunikasi dengan teman-temannya dan hadir di dalam kegiatan gereja, menjadi duta-duta GBKP Jogja di tengah-tengah lingkungannya. Terpuji nama Tuhan, mari kita berdoa. Tuhan, Bapa kami si Mada Kuasa i bas geluh kami. Terpujilah gelarNdu, malem ate kami i bas wari enda, ndahiken dahin-dahin Tuhan, e me sada kehormaten i bas kami. Terpilih anak-anak Permata, baik pengurus Permata Runggun ras sektor si enggo isisip, enda kerina i bas masa waktu si enggo ipercayakenNdu, semaksimal mungkin, alu kuasa Kesah Si Badia idahikenna dahin-dahin e alu tutus. Iikutkenna kataNdu, janah perkuliahenna pe la ketadingen. Ngasup ia efisiensi waktu, ngasup ia nimbak peraten dagingna, ngasup ia jadi teladan bagi Timotius i tengah-tengah jelma si nterem. Tuhan, kuasai ia alu kuasa Kesah Si Badiandu, ndemi ia kerina, i bas ia ngerana, i bas ia ndahiken dahin-dahin Tuhan, mehaga anak Permata perban ikelengina, ia nggeluh i bas Tuhan. Mehaga orang tua si notoken ia, mehaga perpulungen si naruhken ia. Kerina kami mehaga i lebe-lebe Tuhan perban keleng ate Yesus Kristus. Reh teremna permata-permata masa depan si banci pulung i tengah-tengah runggun enda, arah duta-duta Permata kami enda, pengurus enda, Kam masu-masu. Tuhan, enda toto kami, iendesken kami geluh anak-anak kami enda ku bas tanNdu. Pake ia luar biasa arah kataNdu ia ndahiken dahin-dahin Tuhan. Berkuliah, berprestasi, bage pe teridah masa depanna enggo isikap kerina ibere Tuhan. Bage pe kerina permata-permata si enggo muat bagin, si langa, si nandangi muat bagin, bage pe nterem denga si langa reh, ertoto kami, pake kami kerina, reh teremna anak Permata, bergereja, beribadah, naksiken kuasa Tuhan, bage pe melayani tengah-tengah runggun enda, berkarya, berguna, dan menjadi berkat bagi banyak orang. Enda toto kami, Tuhan, iendesken kami kepengurusen enda, periodisasi si enggo itetapkenNdu man bana, gelah ngasup ia ndahikenca, janah tutus atena i bas kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Banci kam kundul. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sikap-sikap kita kerina i bas nehken persembahen. I bas wari enda, baik lakon persadan si badia, bage pe ngataken bujur i bas pelantiken kepengurusen enda, tuhu ibereken Tuhan man banta kerina perkuah ate. Seh maka sibereken si mehulina, baik persembahen umum, bage pe persembahen khusus i bas wari enda. Kata Dibata, palas kita nehken persembahen enda. Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita nehken persembahen enda, rende kita janahna kari ku lebe kita, baik yang kiri dan kanan kami, masuk kari ku arah tengah. Bagem si enggo iarihken, jadi gelah ratur ia, keluar dari sayap kiri, masuk dari tengah. Ya, manjar-anjar kari kita erdalan, mari rende kita sipuji Tuhan, i bas persembahen umum lebe timai, kenca si e ku lebe kita, i bas Kitab Ende-enden 302 bait 1 ras seterusna. Terusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruk ka pe ukurta. Alu bage si dat sura-surana, kai si mehuli ras ngena atena. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, e persembahen si ngena atena. Terpujilah gelar Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Nginget perkuah ate Tuhan i bas wari enda, maka memento mori, ertina ingetlah wari kematenndu. Si inget ka kalak atau pe keluarganta si enggo leben berkat, maka megegeh kita kerina itadingken, sebab Tuhan la pernah nadingken kita. Ibereken kesempaten man banta ertoto pribadi lepas pribadi kerna keluarganta si paksana berduka, si paksana ceda ate, gelah megegeh ia, reh ia ndahi Tuhan. Dibata mereken pasu-pasu man banta kerina. Mari ertoto kerna keluarganta si paksana berduka i bas sada tahun enda. Si persada totonta. Tuhan Allah kami yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus. Ngataken bujur kami man bandu, i bas perkuah atendu wari enda. Maka nginget wari kematen, e me nandaken lit paksana kami nggeluh. Lit ka paksana kami mulih. Paulus enggo berekenna teladan man anak si nguda, e me Timotius. Bage pe kami kerina orang tua, berekenndu gegeh si mbaru, jadi teladan man anak si nguda denga, gelah kerina kami, baik si metua, si nguda, nginget wari kematen e pasti reh. E maka ajarindu kami berkualitas i bas fungsi si enggo percayakenndu man kami. Berkualitas i bas waktu si enggo sediakenndu tiap wari. Berkualitas i bas nilai kiniteken kami. Erkuasa Kam i bas kegeluhen kami, i bas kerina dampar geluh kami. I bas paksa enda pe ertoto kami man keluarga-keluarga i bas sada tahun enda, e me keluarga si kehilangen, itadingken kekelengen, e me keluarga orang tua kami, Bapa Tuah. I ja nande kekelengen enggo leben berkat. Bage pe keluarga Bapa Betseba, orang tua kami enda enggo leben berkat. Keluarga pertua Bapa Yo, i ja pertua kami enda enggo leben berkat. Keluarga Bapa Hazel, i ja nande Hazel enggo leben berkat. Bage pe anak kekelengen kami, e me Anita, i ja nande kekelengen enggo leben berkat. E pe iberekenndu gegeh kengasupen. Bage pe Bulang Nesia, i ja enggo leben berkat nadingken keluarga. Kerina keluarga-keluarga enda nginget keleng ate Tuhan, ertoto kami, megegeh ia i bas pendungi tahun enda. Tuhan yang memberikan kekuatan, memberikan damai sejahtera, pengharapan kepada keluarga yang ditinggalkan, kepada keluarga yang benar-benar telah tidak lagi bersama. Begitupun semua keluarga-keluarga kami yang mungkin tidak disebut satu per satu. Ketika kami merindukan keluarga kami, Tuhan yang memberikan kekuatan yang baru. Tuhan yang memberikan iman percaya. Dan kami percaya, semua kami yang ditinggalkan diberikan Roh Allah untuk dapat melanjutkan kehidupan. Di dalam kedukaan, kami bersama-sama untuk saling mendoakan, saling menguatkan, saling mengingat kebaikan-kebaikan orang yang kami kasihi, dan kami melanjutkan hidup kami dengan seturut dengan kasih Tuhan. Ya Tuhan, sekalipun air mata kami masih melekat, sekalipun kesedihan itu masih ada, tetapi kami percaya di dalam nama Yesus, kami kuat dan memaknai di mana orang tua, saudara, anak, sepupu yang mungkin telah meninggalkan kami. Tetapi Tuhan tak pernah meninggalkan kami. Tuhan tak pernah meninggalkan orang-orang yang taat kepada-Mu, yang memperoleh anugerah keselamatan. Sebab Engkau adalah Allah bagi orang yang hidup dan orang yang mati. Di dalam nama Yesus, kuatkanlah hati kami semuanya, Tuhan. Di dalam penghujung tahun ini, ada banyak kegiatan yang akan dilakukan. Kami akan mengenang mereka, tetapi kami percaya kami tidak jatuh di dalam ketidakmampuan, tetapi kami dikuatkan dan diberikan harapan, kemampuan untuk melakukan yang terbaik. Pada saat ini kami juga berdoa untuk kegiatan-kegiatan gereja Tuhan. Tuhan memberkati baik pendeta, majelis, pengurus, PJJ, begitupun keluarga, begitupun guru-guru sekolah minggu, begitupun semua yang mengambil bagian dalam pelayanan, organis, singer, dan juga multimedia. Begitupun Ibu Wanti yang bekerja di tempat kami ini dan keluarganya, bersama kami semuanya dengan jemaat-jemaat Tuhan, bergandengan tangan untuk saling mengasihi. Tuhan melihat keadaan kami pribadi lepas pribadi. Di dalam mengingat hari-hari kematian ini, kami dimampukan untuk berkarya, berguna bagi banyak orang. Mampukanlah kami, Tuhan, untuk bersukacita merayakan hidup kami dan terus di dalam pengharapan di dalam nama Yesus, sehingga besarlah harapan kami dipakai Tuhan luar biasa selagi kami masih ada, selagi kami diberi kesempatan, selagi waktu itu Tuhan berikan kepada kami, kami sungguh berfungsi, berguna, memuliakan nama Tuhan menurut kegiatan kami masing-masing. Kami juga, Tuhan, berdoa untuk saudara-saudara kami yang kurang sehat, yang mungkin tidak bisa hadir di tempat ini. Tuhan memberikan kekuatan, Tuhan memberikan sukacita pengharapan sehingga mereka kembali sehat dan datang kembali di minggu yang akan datang. Kami juga berdoa untuk persiapan Natal. Tuhan memberkati semua panitia. Roh Allah ada di dalam diri kami, sehingga gereja Tuhan ini menjadi tempat bernatal yang terindah di tahun ini. Sehingga kami semuanya bersehati sepikir, memuliakan nama Tuhan, Juru Selamat telah ada dan memberikan keselamatan, pengharapan bagi kami di dalam segala persoalan kami. Di dalam nama Yesus, Tuhan memberikan kekuatan. Di dalam nama Yesus ada harapan. Di dalam nama Yesus kami telah diselamatkan dari segala sesuatunya. Ya Tuhan, pada saat ini kami juga berdoa di dalam persekutuan. Maka lebih banyak lagi orang bersekutu. Di dalam kesaksian lebih banyak lagi kami bersaksi. Di dalam diakonia lebih banyak lagi kami mampu memberikan diakonia. Sehingga program-program gereja di dalam pendanaan, dana-dana gereja tidak pernah kekurangan, sekalipun saat ini kami sedang defisit. Tetapi iman kami tidak defisit. Iman kami bertambah dan mengimani mau dalam memberi, mau dalam memberi bagian persembahan perpuluhan, mau dalam memberi persembahan-persembahan kami, karena semua ini adalah milik Tuhan. Sehingga persoalan-persoalan dana di tengah gereja dan program-program yang akan dilakukan tidak pernah terhalang. Tuhanlah yang memberikannya melalui kami semua dengan rejeki yang melimpah telah Tuhan nyatakan dalam diri kami. Tuhan, terpujilah nama-Mu. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk kegiatan-kegiatan sampai ke penghujung tahun, sampai pembukaan tahun, sehingga semua kegiatan dapat berjalan dengan baik. Bapa, kami juga berdoa untuk bangsa negara kami, pemilu yang semakin dekat tanggal 14 Februari ini. Biarlah kami memakai suara kami secara maksimal dengan apa yang Tuhan inginkan kepada kami. Mampu kami memilih yang terbaik. Itu semua anugerah Tuhan, sehingga bangsa ini menjadi berkat dan aman dan terkendali dan juga maju. Terpuji nama-Mu. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang telah memberikan ucapan syukur, baik keluarga Bapak Tama Barus, keluarga Nares, Bapak Gabriel. Kiranya semua persembahan ini dapat untuk memuliakan nama Tuhan, berguna di dalam pelayanan gereja Tuhan, sehingga baik dalam kesehatan rohani, jasmani, ekonomi, dan sosial kami, semua ada di dalam kasih karunia Tuhan. Bapa, kami juga telah menerima lakon Persadan Si Badia, Perjamuan Kudus. Kiranya mengingatkan kami, maka Yesus ada di dalam hidup kami. Kami juga telah menyaksikan pelantikan pengurus Permata di dalam runggun dan sektor. Kiranya semua ini berguna di dalam masa-masa yang akan datang, sehingga kami bersekutu, bersaksi, dan berdiakonia hanya karena nama Tuhan di dalam kemuliaan-Nya untuk Tuhan saja. Ini doa-doa kami, persembahan kami yang telah kami berikan, baik persembahan umum dan khusus, kiranya menjadi berkat di dalam pelayanan gereja Tuhan. Semua anak-anak kami, baik yang jauh yang dekat, dalam pertumbuhan kami mengingat semuanya berjalan dengan baik. Dan kami percaya anak-anak Permata menjadi pemimpin masa depan. Di dalam persiapan mereka, Tuhan memberkati, Tuhan mengurapi, sehingga lebih besar lagi iman kami semua karena Tuhan telah ada dalam hidup kami di dalam nama Yesus. Ini doa-doa kami, syafaat kami. Kami percaya Tuhan telah mendengarkan. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Ingetlah, maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si ikelengi kita nadingken doni enda, dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. Erpadan kami, Tuhan, lako tetap setia i bas erkiniteken man baNdu, sebab Kam kap si perlebe ras si pendungi. Terpuji gelar Tuhan, enggo sibelasken perpadanenta man Dibata. Mari sipuji Ia. Arah Kitab Ende-endenta nomor 331, bait 1 ras 3, Tegu Aku Anakndu. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetaplah kam setia i bas erkiniteken man Dibata, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kataken bujur man Tuhanta Yesus Kristus, erkiteken ibadahta wari enda, bage pe lakon persadan si badia ras pelantiken pengurus Permata. banci erdalan alu mehuli. Masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat hari Minggu man banta kerina. Kataken sebelahta kiri, kanan, belakang ras depanta, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Si bagi biasa ilakoken i gerejanta Runggun GBKP Yogyakarta, si pertama, kerina jemaat si berulang tahun, perpulungen Tuhan si berulang tahun i bas tanggal 20 seh 26 November, alu mehamat banci cinder inganta masing-masing. Jessica Narikit Beru Bangun, Habel Aginta Tarigan, Billy Ketaren. Lalit. Habel. Habel. Habel, anakta Habel Tarigan. Mari, Nak. Mari kita menyanyikan selamat ulang tahun man anakta Habel Tarigan. Selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun untuk anakta Habel Tarigan. Sukses kuliahndu, Tuhan Yesus memberkati. Si peduaken man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktian i bas gerejanta, alu mehamat kami mengundang banci ke depan untuk memperkenalkan diri, biar kita saling menyapa satu dengan yang lainnya. Apakah lit perpulungen si erdenga kebaktian sekali enda? Adi la lit. La lit. Ya, adi la lit, sekali nari selamat wari Minggu man banta kerinana. Tuhan Yesus memberkati. Ula lupa kita minggu depan reh ka ku gereja enda untuk erkebaktin. Bujur. Man kam, anak kami Permata, si denga ilantik, bage pe pengurus Permata si lama, serah terimana kari ilakoken i ruang konsistori ya, maka jumpa ruang konsistori kita, bujur.